kwana nara ali okabere mo personal assistant umo yeshimwa Nyagarama umusani ono kurunga abuga nera achorete mu running mate umuya so ekero kurigereria ekenyanganyiro kya Nyamira intumuna abasaki usaba lingoli bamangana siyasa ingo chikireko abantu batatu lakini esa abantu abakongu bali babere omuske Nyambati nkiyo kwa Nyambati akaba mokongo Nyambati niga achora running mate nero romokongo omuske Elineo Nyakiba kero kuri Nyakiba niga kurwalia West Mugirango West Mugirango area despite inga nagisami nkuruaro it's a battle zone, it's a battle ground zone egendo yochikokonya omuske Nyambati 1 Nyamira bonigas as we speak mnantu abasaki abalingoli bamangana axias Nyamira around 40% ya tani kwa UDA zone ekete kyombigia Azimio liberera linene sana nekereko a UDA zone igo meaning a candidate ya UDA nebugate ngo pikire substantial votes across the board tomanya ko genda another strong candidate no mugabano isaransete umo Kenya libo nyalibo niga ko strong asinginjo erebo niga engome ya not Mugirango not Mugirango na ere no akorukanga no sobonka china chikura chigo cha kige kabu kiaye omanya konyoranga na gwatera ni metio mokongo na ande omoske okabolirio bogavana o performance bia sane so bogavana entunda ya 2013 yani 2017 elidiba ingumnyoka na omoske Nyagarama aga perform bia sana omoske former MP nani Dr. Gesami so Gesami ekerakoru West Mugirango niga kuimukare gochege kabukia Nyalibo ne chikura chire substantial tanena running mate West Mugirango despite inga candidates yabange bo gavana ebachonete running mates ku West Mugirango kwaro cyo muske mwancho kioma omumurori abuga West Mugirango akoru umuske Nyambati oyo ndo yachorete West Mugirango akoru arafu Nyalibo West Mugirango aruseti no muske Ben Momanyi nere West Mugirango akorete aruseti tutaragendera kero kende watebire igoro yabarwanire bekero kyo gavana avange me county Nyamira kurigia running mates babukorwa se constituency ya West Mugirango kabisa esa babwe nenerie sababu enene neringa ese West Mugirango as a constituency tebwati gubernatorial candidate so nakigeko gerakero muntambi nyogeta karanga yaya ngise ko ende constituency ndusi running mate ona bakondetera bikura bikemesa igona kuko tebanga national orogongo rwa central na botokoro bweka na West Mugirango ya Nyamira kabisa West Mugirango ya Nyamira igebuye kaine bogetutu ya Kisii county bogetutu noroche no kero muntu aruseti running mate ni Kisii so gokorera amangana anyamira so bogavana ekero nkurigererie resi yo bogavana Nyamira nigeresa abantu batatu lakini esa abantu abatatu ebarasi naro nebunda naro chibarasi chirebere ebarasi ya mono muske Nyambati oyo UDA Walter Nyambati ebarasi 1 esekero tokoliye bogetutu boniga among the 3 candidates he may pick nero uchiko pick chikura chinyinge kubwa theater 2 candidates esababa go pick chinyinge chinyinge 1 o make sure ngora liye nyomba yabo Jones ekera liye nyomba yabo na ande na bwate last elections nero linge namba ibere so perception yeri abantu nero nganyambati nero mokongo iyo komokonya omuntu onde omokongu no muske o isaransete oyole egavana Nyalibo nagotebia ko omokongu 1 nerbiye kotenire koru constituency ya North Mugirango kuriyo bogavana eyure ngome yaye despite inga UDA candidate na ali omokongu oyole sitting MP but ekero tokwenda krani politics still koru esa constituency ya North Mugirango ni yo favor Nyalibo ko bwa favor omuske omujumbe current MP wororo tumanya kogenda nandi Nyalibege ndokendigo kiagero bo mokongu mono nesenge chapigeti running mate o what a lot of experience in the politics nande kero tokoliga despite aba candidates wande bonds piva pigeti running mate kuruese Dr. Gesami akoru Gesami na beto mujumbe West Mugirango egia kabere ekero tokolitos candidate deputy governors bapikiri kuruo he matches as the best deputy governor in terms of controlling abantu bamu abo kabisa. Right, omwanjo motegereri wenga yo mugusikisi ya fam kideke 3 juu ya alama saa 2 asubuhi. Meye studio na otole na Dennis Masenge oyo no mweri bwa magana siasa. Twaliri county ya Nyamira otebere farasi ni 2. Kabisa. Igaba bane nga ibaguchi. Omuske Ben Momanyi nere aisego up game ya yasinini. Omanyete egento wera Ben Momanyi ago chatadi. Ekero kuligerie sakoru Warabu. Warabu ere Cosmopolitan.
Okay. Burabu kero mundu na amenyeto. Mbale mpaka bamenyete burabu batali waka chikuru bako bukorwa bacha waka mambo songo. Okay. Aba bako le biashara bosongo. So ekero burabu kere candidate. Okubuli obugabana na chapiki chikura chia ikugo. Emineti nga beni mumanyi tabu atige kabu ako chakera kere solid pia indi mwakro kekiae unlike tuarolire umusikenya libo agwatege kabu kia yago chakera. So naande gia kabere running mate ya beni mumanyi tali monto o tualire usoevu wa kisiasa. Yes. Egia gatatu ekero kurigereri beni mumanyi ekiama kia ekia waipa. Waipa nkibwa tu ngwaji mukono omonene ese county ya Nyamira compared na UDA gose UPA. UPA madene kiameke ya ngwe brand kerenga ne kiama kyomogusi. Yes. Na ande okero kulige pillars ba UPA. Pillars ba UPA na bakomusana. Bikia chakri gutwale melikuru Nyamira ge go spread out. Ekina kige kogera togo tebanga Ben Mumanyi will come distant third. Togo soka kurwa se county ya Nyamira twira na se county ya Kisii ase nje bigo tumnyoki sana. Ngwa kuona goro ya mwancho kyo makonyo le running mate latest. Yeah. Nkaita masakara igora abegete. Igora abegete. Ase ncho yo umu running mate yo mutanga ni gutwara bututukanu nekyo mbe ABC okana. Kabisa. Ngakira tikoma vera raisi anga nikegera konye batalire ni running mate yaye bakorere campaign ibere isa abantu banalire. Bono onyorire umuyi ngakira tiko chenje ndego go chesa abantu abatebinga bono kero kende na chenjiri running mate. Egento yo chiko mokonya nkelinga running mate ye Saru City no lionde no hali nkuru West Mugirango. Okay. So it's a change of a person. Na ande gento kende yo chiko mokonya nkelinga running mate yo drop it aise wanja abwate siyo yo choletu. Niga yo chiko be form the force because oli ago chiko leta abantu bali bae konya letter on board no yo gakomnyoka mwabo aleta abantu bae on board nigo konyoranga chikura chia mentri. Despite intatinga natakeire bono kolega sien kongumono yokuira ne sabanta abatebinga neba mweigwete nga konyina atene nigu ya nachitenga nyole running mate mungao noyo naande nere no muntu ra kolega asinaini ekero kolgereria Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party na Kenya Kwanza yambatiga le UDA wate wa farasi ni mbili Amos Nyaribo the sitting governor gare UPA UPA etanyoleti kero kende totenga UPA te konyora ba MCA bange ostenyora babunga bange then UDA enyora ba MCA bange rakinte produce of governor how easy will it be ase oyo Raj Kurubugana kwa mfano Amos Nyaribo omanyete squeeze engakinire tu abwate party affiliation chinkong sana abantu bawate mesimame mekong sana nganchi gusino muntu ODM usoli nyalebe ekere serikali kwanza serikali yengia neri muna gwakwana ekero mugabana tabwati control over aba MCA aba MCA gasi abona oversight ekero konyoranga mugabana ira no ODM na ndonyora aba MCA bange ba ODM there is what we call party compromise aba MCA nigo baguchikotena kubolie gento kwanyoranga mugabano esingincha bwate powers na resources olike no neri rube guchi national office omo MCA olike show course ya disciplinary igekero togochora umugabana Keto choro mugabana inchi aina maoni ane muno a political analyst. Yes. Keto choro mugabana onye no DM. Keto mo senete kia making out na ba MCA bange baruwe kia making out. Na litura atuali ngendo nga oversight isaine kolingoria na kichibese chia mwana inchi chia kora chia tumeka. So na kwa tewa ayuna abona Dennis una a political analyst bono county ya Nyamira. Yo kerokende tigaba betayare konyoro mugabana ida Amos Nyaribo ose Walter Nyambati omaetegero kuligereria already almost senator agochikuruwe kia making out. Leave alone the senator. I'm talking about the governor, the gubernatorial seat. Governor nigale between Walter Nyambati no governor Nyaribo. Gochutia aseda ekeya motafadhali kire biro bikumnyoka. Tiango tuligereria kero kibo senator ne kero kibo women rep because they cut across the county. Ase kero kibo senator ntubwate Okongo Mogeni. Kabisa. Oyibo igo betu munyakero gekembe kia LSK. Kabisa. No wakili. Kabisa. Timenye tingamere mukia korera se county ya Nyamira. Ntubwate Mongare bwokongo. Ntubwate abangi bakorigero kibo senator. Ntubwate Adams Mocheno. Yes. Gati abanga asubu gimene rep ntubwate muswati Jerusha Momanye. Ntubwate Omonyaruka obumu gavana Nyagosira Nyagarama. Uyokoro kwa Emily Nyagarama. Ine kero kurigiria. Asese muyo bugimene rep no senator. Ningolera ikilikonyo kero kibo senator. Tuchakere kero kibo gumenre. Kero kibo gumenre pires nigere abantu babere. However, omanyete mbone campaign ya chakire. You never know nga omuntu naro bisete chikadi nse mesa ogocha enchire nkong onyolenga nande bintu bya change. Made siasa litukeli mase siasa na uligo change ebintu muno muntu atakagere.
Okay. Essing into siasa is about strategy. Yes. Lero iganje nabongo tiga bantu baogeisika baumira abantu bakole. Ingiche last minute nebesa yani. So ebituo. Onyole na biru mugavana. Bantu batando chepi ntalenge no top 5. Obwato koko bwato. Eke otokoli ekrubo kyo bogumendre umuswati cherusho temire ko kolegas. No ene kero koli ranking ya bogumendre tali ko rank below 10. Yes. Yasili otemire sana kwa package. Okay. Na ando package muna agenda human rights activist ogo singerera mangana agenda. Agenda minute na mangana ya baswati. Right. So is one of the front runners kuruese party ya Jubilee. Yes. Omuntu onde ole front runner no muswati liberera. Emili Nyagarama. Egentege tangani kiage mekiri obere front runner. Omanyete siasa squeeze ne strategy. Eyeta liberera ngo simuali ego simualire abantu. Egia kabere oisikuri yuri umuntu kwero kalibirere keratene ine na bako reke mane nenki ne libere. Egia gatatu muswati yuri is eloquent. Yes. Na eloquent na anden kora idale on supporters vaise maremu mugavana the late Nyagarama. So creo que ume nigokere esabantu babere. Emili Nyagarama na muswati Jerusha Mumai. Asante. Asobo seneta. Tomanya kagendo bo seneta. Omo seneta ole talent. Yes. No senator le calent no mo kongsan omoske Kongo mogeni alafu next person ya wene kolenda no moske Adams Mocheno. Yes. Adams Mocheno no musai is around 32 years old. Yes. No muntu epackage linga inje muno musai na intunto tagete space ya itese county government wesikoli ya abantu aba bakoligiyo bogabana musai tayo oligeria bagumenire pwaba onde tayo ro musai. So Adams ni gago cha guite package ya basai ni mindinga na intu mwena ne birogo byonsi nto base gutwara muntu moka kolete olese leadership. Yes. So eresi yebo senator na betigalete koba Adams Mocheno no moske Kongo. Alright, asante sana ide Cameron getatu na isano isto chinsa ibere chebono mambe tubade de Cameron gebere na ibere chioka igotura jitogenda marathon ili tumanya goikera gatura ndabona to ase county ya Kisii ase kwate bali iberera lile kerengo kiguru tuchakire ne kerengo kibo gavana kabisa Simbarati igale kuru kama ya ODM kereme azimio la umoja tubwate Chris Obure kuru Jubilee eyereme ya azimio la umoja tubwate Oyongo Manson oyole KNC eremea azimio la umoja kabisa tukatoa Ezekiel Machogu oyole mea UDA eremea Kenya kwanza then tukatoa mapinduzi bono timaje tinga azimio la umoja wa Kenya watu the candidates watatu ase county ya Kisii UDA ebugate candidate yemo e ko represent Kenya kwanza how easy will it be ase azimio la umoja kwa nyoleke ruga ase county ya Kisii ritanga ni ese as we speak woniga azimio la umoja ebugate divided attention in Kisii ese kero kyo government because supporters va Raila Bonsi okonyanga royalty ya bere kando unlike supporters va Moske William Ruto. Yes. Ekero kuligiri boniga Kisii William Ruto na bara perform better kobwa muna ba perform 2017. Right. Percentage ya Kisii boniga ya William Ruto na berange 20%. 20 to 25%. Yes. Nekero ekoba 25%, it will be fairly delicate ese candidates bobo governor ba azimio la umoja. Yes. Asengenjo ekero bale batano toise kogenda ngo divide batano by 100%. Yes. Igokiro umuntu ali expected konyora 20%. Igondiri tokote banga bono yalenge koba a chance. Yes. Yani ekeki yabikirwe mess. Flatly. Kero umuntu anga ya 20%. Yes. Tomanya konyanga William Ruto anole 25 to 30%. Right. Kero sono mugabana UDA ni gakale. In short, it is the governor of the town one guy nawe down to akira ngo ya abana bantu ya bakongo ababandi bamenye kuzuya litanga ni kwali bose abana bari bari bakabira kandi yes kose yari bari kusumus na tigete obo ugumendire gateba ngo tumanya ko kenda bo basi ebwate candidates babere umuske obule oyuru bwata a lot of experience obeiro mugambi obo basi for many years okolira magendro obo basi akorokana obeiro mu chief administrative secretary Simbarati oyuko nyoro mujumbe odagolet ochete kuligio obo governor Kisii county abuna bu candidates babo basi then another candidate ni gakoru South Mugirango Manson Oyongo right nabo bari candidate batano aba bande ba independent bariya tuliko babarasi nginjo manyite bari tokote banga abago suma abande guchie parot chipaka singinjo nturanga imba ya base ground
So eresi ya narrow it down to 2 people. Almost Simba Arati na achete mapema asige round. Okay. Agakora mobilization ya bande baraire. Akanyoranga wave ya chire kumubwate singa nere uwenete kubomoga. So na ligeti grassroots supporters mapema agakora grassroots campaign mapema. Yes. Eres omuntu ondo kabere ebarasi ya kabere ni gakora kumusikia sekere ombaki macho. Egento geko gara ombaki macho wabere front runner 1 UDA ne gwate supporters across all constituencies in Kisii County. Yes. Na supporters ba UDA abange kero ko ba interview niko ba guchi wake suit. Abange eba biliveti ine suit ye William Ruto ko bate. Okay. So ekero UDA gwate supporters ko tebe 100,000. Right. Kisii. Igo musikia sekere macho nguchi yari guchakera chikurange 80,000 out of that 100,000 supporters. Yes. Egento gya kabere gya make umusikia sekere macho gwa ko be front line. Inkaso abani chikura chiro nyali bali chikura chire 140,000. Yes. Ekero chire 140,000 ige kamo acha kire block 40 block yango ya 80,000. Omunyali bali akobo mugaba. Igo ekero toko ligi ngoli amangana ya siasa tokoranga machogu na rera ikiriko be gavana singi one oproof iliko nkanyali bali nga is a front runner ongeli otigiru mai. So in a scenario where abanyali bali ochikoligeri machogu mune front runner in these elections bamuakere chikura bashari kwa ambition yonge. Yes. Machogu nigako akwira chikura saa moja Asubuhi. asekingo teba akwira chikura saa moja. One ekera guchakere 40 block ya 80,000 kunyali bali. Yes. Simba Arati ya guchakere 40 block ya 30,000 kububasi. Kububasi ba chikura 90,000 chia ku 70 totebe achakere 30 obura achakere 30 10 chigende isi. Nakuko teba sensemo y'abanyali bali ko be kanyali bali chache na nyali bali masaba. Kabisa. Yagera yabo abo basi. Kabisa. Kerovas is the largest constituency we have in Kisii County. Okay, igo gwatebere ngabono okoba ko barwaniri babere kurwa senseme ya mongoli wa affect ase abantu kurwa nseme ikonyore kirwanye batagete. Omanyete chikura chira undi chigo chiwako kenyomba. Na ande gusitwa bere to gwake kenyombe which is not a good practice. Lakini wono maite ntumuna abalingo bamwana cyase rasma totebe kikire ground. Okay. Ekero to gwaka chikure kenyomba abantu bakwira na last minute nyomba. Bakuwa nenga pitwini mumuroyo minto noyo ningoro mokongo. Bakonyora muna bono ya ligi korokana kunyali balinga machugu no mokongo. Yes. Bonds pi bagwa kese machugu. Ekero bakire se machugu nakote machugu wachakere chikura 80,000 muna tualigere ili tuarolire ngangu chiali gochichakera 80,000 out of 140. Right. Na Simba Arati oyule nero mokongo boni gachakere 30. Omanyete nale ya konaro down ni gap ya 50,000 votes tali 1+1. Nege ntugia kabere nako tebiri macho wako bomokongo supporters ba UDA mbabu ati divided attention Whether to work block. Ebabu ati a block Divided attention like unlike abantu ba Azimio moja babu ati divided attention asingi chio babu ata barwaniri wetani batatu. However omugaba no gochigo piki chikura chinyinge pikuru nyomba. Yes. Yani ugochigo wake rwe block ne banga nyomba mungabone chikura chinke ugochigo wake rwe block irange 75% ye chikura chiaye. Yes. No muskemanso no yonga nyamwe. Asik omanyeta abagirango balimo bwate history yo yakera candidates babo. Usikurigire liko 2017. Omingo magarani gabwa chikura 41,000 koru South Mugiranga. Yes. Manso no yongo abwa chikura 36,000 koru South Mugiranga. Yes. Meaning ibe yakere. Barabu. So no ene round yengo chibale we yakera. Obo sene tangu yakera bale no bogaba nango correct. Yakera bale. Bale ngiko chikutwara chikura mune chianya libale. Yes. Ango ni gomo ske manso ni yongo nyamoya ni gale threat yugo. Abagirango barumba bwate history yo yakera. So nakuko tebanga ase county ya Kisii ekerogo bono the hot seat ikigeko kubo governor ikigeregati ya omobunge o onyali bali masabu mosike Ezekiel Mbaki Machogu no omobunge o Dagoretti North omosike Simba Arati totararo sekero ikibo governor Simba Arati reka ndego to make a lot of money oretira ebinte bingi kwa abantu be county ya Kisii ochire every corner ye county ya Kisii kwanenga ngwe korera reko e campaign wekere koko abantu bamumanyire sikali bina Simba neta ya gagusia. So ine nachiko kore mirime county kya kurusibese cya gusiga bire ibinte bya korukero kende ngaya ko birusia people are asking themselves ibinte bya gotwa mirimo kya nachiko kore county ko kachi kora abirani unaba ukwana how true is that? Actually Kenya we are experiencing a developing democracy. Democracy is only going developing. This country chia developing democracy muna America, yes. Chiavo South Korea, Chiavo Singapore, Chiavo Canada, Chiavo Australia.
a candidate nige go changeru na supporters bae right lakini a different scenario ekova kenyanga a candidate to gotenda kubo chikuru tabu atirese yes nyari bariana aromo murondo gotenda neke buruga matanga ote banganje no mutaka munaini abantu baseka abantu bagoseka baronye balimeye nero kayaru ekolibyo bojumi keria that is what we call democracy omumuro oli onyendiri arenge South Korea yes ango changiru na supporters bae obeire candidate ere formidable yes. Because omumuro olia nigakoboka kuru enyomba ye ya maomo muno effort eri egochia imuka kuru enyomba ya maomo ya endege tu yakora so ga could give that practical example it's a very bad presidency almost kesimbarati a set in Kisi for you to be a governor it has mutu a lot of resources yes na and believe me not only the resources kidia bwate and simbatali anywhere top 3 in esobo governor wa Kisi yes this word yelindire saban I wish it to carry momoche mumurangiri se studio ga mumbolinga ayatata bana resources yechi na kigo cha kuchirika because actually Bonadeni sekero kuligereria it is somehow abnormal ekegera osakurigereria na bono totebe mabuli aruru Simbarati is not the governor of Kisii County ongwa ntoro chika gukora such a thing mugumene bwe county ya Kisii na tete magana affirmative lakini ntoro chika gukora mabuli kiasi kelia osakurigereria no energy t-shirt chia aruru I'm not complaining but I'm just asking ekero ku analyze politics na kurigereria magana leadership ngekero muntu akabo muraingi uchikoba do you think Simbarati na achikora arengeri kura kore mirimo ye county gusana achikora arengeri ebintu biri atumegete konyora chikura na gosoa sobuga mwe county omanye dabanda bange after chikura to chitwaleranga murai tarakora gas yes omurai yoyo kwanyoranga usino bujumba koligi usino bogavana ubu atumeka 1 billion yes ekero wako mushahara bwo bogavana for 5 years toli goikana na 100 million omugavana oyo otumire 1 billion yes where do you expect yaira nichebeze cheko na ande igo 100 million yechi na ande next campaign ngo tiale go divendi kero kiaye yes inchege ntonane ngo tebi abantu bamintu muna umulingo liwa mangana siasa yes tigatotige koligeri omuntu chibesa ile ngabwate go chibesa ile ngakwa go selibuli akwa go se akwa kenda akwa tigatoligeri lingo omuntu oyo nanya arekoreto burai bwobosera nanya arekondetera mache tinko genda roche nanya arekondo serie paranete lirito keria nerika bosomo oinero murai tuone koligeri okay omaita banda bonse bakoligie kero at least I'm happy at one point in time vairu baga basabiri as leaders yes obule osabiri as a leader obere mbake minister Manson Oyongo osabiri as a leader South Mugirango 10 years omoske Simbarati osabiri Dagoretti 10 years ndogwenete kwenda Dagoretti 2 years kokadi ya ikurwororo omoske Ongeri na sabu minister in many ministries right alafu omoske Machogu na abo mujumbe nyali bali masaba let's use the track record ya bantaba kwa the best candidate obugambi bwa Kisii asante sana asengenje tubwate deka 11 chioka tigatoirane asekero kibo senator no women rep okune iga strong candidate tumanye mbarabiaba then tuminyo keigoro turarigereria Kenya kwanza na Azimio ekero tugukora chinkwane tubwate ideka chirinse 10 go katwenda bwango omoske Dennis ekero kurigereria kibo senator obo senator naro Omingo Magara kurwa Jubilee naro Momoima Richard Bonyonga kurwa ODM igona Azimio la umoja bale babere ekero kurigereria nare kuru Kenya kwanza okoro kwa Daktari Joash Mange abo nabwo abantu be orokiri besokiri kurigereria kibo gavana ine aba babere mbali guchi ko konyoromo chando ekero UDR yomo ekero to kurigereria mangana yo seneta tokoranga ebarasi yaro yomo ni chibunda ibere ebarasi esoboka ekero ikibo seneta no moske Omingo Magara esikina teberanga ne barasi Omingo Magara ne candidate always ekera akurigi kero kibo seneta komenda chikura chiaye tusikwenda history ya 2013 agwa chikura 128,000 2017 echi agwa 146,000 meaning ne candidate nande esechi ntunde chibere tanya gutwale timu akuriginero chikura era undi na bwate timu akuriginero chikura timu ya Jubilee nande giya kabere Omingo Magara ekero tukurigeria siasa ya 2022 yes taratege me timu ya ekurigichukura no monte saraire airaire agwake sabunga mambi saa 12 ntoke kanisa getengenda sigetendi gichukura sigete unlike yomoske onyonka omoske Simbarati atarangerangerie meeting onyonka takorangerie yae takogenda sere bantu bae usasa bekura boni ganinde very sure chimune analyst otebi omoske onyonka nga supporters bao emia nechi namba chabo chesi mikuru machoke taako
koruge kitutu chache instead nigararigia abantu secretariat ya Simba abasabe chikura abantu abwemia amanya gokwa umuske mangi ne mopira izo muya sana usikubuli musikongwae na bagotenga mangi na mukonyete sana ese chintu ndaibera gamba however mangi nere oirire a campaign strategy yonyonka nga umuske machogu atararangiri mukutano kisiasa anyore crowd address mangi takonya kumufwera buyeka egento geo konyo muske umingo magara nelinga he has a set mind nga ere he can be able to do campaign with or without a team yae egi akabireke como konyo be frontrana history yae munaskoire esobogabano egi agatatu abantu baito bangainire sana kero baroche strong candidates yali UDA na ODM kero mutagete monyore best oversight in county government yes tigana ande ko choro musenta kurukia makeri esomogabana for example woni go muntu bogoletie campaign yonyonka no muske Simbarati do you expect yonyonka achako kolera Simbarati oversight assist spend anything the campaign no nilimuuliza swali assist spend anything the campaign yako chako boli swali woni ga mangi abo bwili no muske macho do you expect mangi achako boli macho boli swali ngaga achipesa cha mwana nchi poirira how ekina kigekogera ekera banta bange intutwali tualigereiri kurware muna balingoli bamangana siasa tualigereiri tuasomire minds chire sabanta banga yes around yo musene takuru kya making out omugaba naru kya making out na ande nya size gwanje no na ba MCA abange majority in the house waruwe bya maybe ngao. Asante sana kero kende jideka tubwate isano cyoka cya digaire gai gandoche tumesento tukunigora ali lakini na kutoka karabu wangu ligereria asobo women rep county ya Kisii tubwate sitting women rep Janet Ongera kabisa tukatwara Doris Saburi kurwa wiper bonse no bali meazimio la umoja wa Kenya osa kurigereria timenye tinga asensemo ya UDA dimedimo women rep noroli lakini timenye liswali yana lyengega ine Janet Ongera ngana nyala kudibendie kero kya ikyo obo women rep eresi obo women rep eresi abantu batatu omuske Janet Ongera ne defending women rep na bwata out of advantage one ese party ODM nero bwate ticket ye party ODM yes ODM supporters abangingo chibale batendi gwaka uniform egi akabere Janet Ongera utwali prowess gose utwali obumanyi bwa siasa asama tukamangi egi agatatu ekera akora ekero iki bogumenere ntoro chiskando nyinge chikomusingerera nande ntoro chibanto bange bakomwataki ngo spend ishibe cyo bogumenere pubube so tabuati kemao oramu akenga gose na alibesa ya affirmative action so is one of the front runners a front runner ya kabere no muske Doris Donya Toto Doris Donya Tongo efuni yalenga na alenge muralia na bwata mashapiki yae na ande working in a team weli ya Simbarati nko moera lot of mileage no muntu gatatu no muske muswati moko mujumboro bitutu kamsina asa third force asengenjo ya UDA Teresa UDA fraternity muna tuagamba kurwa bukale ngo chibale batendi waka esuti egi akabere oise kugenda boni gabunjali okora analysis ya Donya na umuswati Teresa okonyanga Teresa niganjire mono bunjali ko bwa Donya asengenjo Teresa is always there and he always interacts na abantu babunjali mono tani Donya. Okay, so in case Teresa piki a good number muna nayo jago chiko piki kurubonjali ange 70% yechikura cha bonjali ngo chichira kwa ndese Teresa kero kote 70% wa is around 32,000 votes amanya gwake rwa cross chikura cha UDA Teresa nigako surprise ya bange mono na bara abaise kobe surprise women rep. Asante sana bwana Dennis. However if that surprise may not be there okeroke bugumere pekere between Doris Donya Toto no muske Janet Ongera. Asante sana tasoke kurwa se county ya Kisii ne county ya Nyamira tuligereri briefly ase amagana national politics tuchakene kumbigia IEBC tokorara masakara ga koirwa Walter Mungare aka Nyambane akaira masakara aganjerwa kabisa baadaye ikumbigia IEBC kakana ngiye koroke one omonto otichorera Walter Nyambana makara no muske Jimmy Wanjigi niga boleti ngambaka Walter yo manyete saru setia masakara anye mwamo kiria njengi motali ko mkirie akaminyo kakaligi evidence akaira IEBC botuko IEBC akara ya likaliruke ko chialike USA muske Walter tebetanyo ete degree koru Kenyatta University kakana ngaya
mangana ya ntuntu nyamanyiti nakige kogera tugutu kurwese kinyanganyiro kyobo president oise kuligereri last time ekero twalawete presidential candidates baba independent abantu noenuriye joka utabuatie anything agenda ra aba Kenya niga abeka masakara tuabuate 47 presidential candidates. Yes. Out of these 47, around 29 were independent candidates. Yes. Ekero IBC isaransa ekakini threshold ekabeka threshold umuntu akomit elinda amanya kobe presidential candidate. Yes. One Erasmus tuale sikina cheli 2 koru 24 counties. Yes. Omanyete gotuara chisina cheli 2 koru 24 counties, you must spend around 10 million kwenye chisina cheli. Ese engineer as moli ke clerks baete in those counties basangeri signature basangene photocopies chebi banda. Right. Go photocopy banda 2000 bioka totebeka banda is 10 bob ugewa photocopy. Yes. Times 2000 yeji basi nyingi sana wana nataka kuboli boli abu so na kwa tebanga Walter Mongale na spend more than 10 million kabisa kwenye rasigi na charge kabisa aendalia certificate ya mugeta kabisa. Anyway izwali ya nabaro torera neria ya ile ka chiare to bwata ile kaibere so ikie korokia side IBC around yeye ya bete very strict na kieko ya tuanyote for presidential candidates out of 47 na handi that is a good presidency. Yes. Nto baise ko allow even somebody ole joka kubolie kerogo na kwa tebanga kero kende gente kikenya mbane gwancherwa na kero kende na ndiko ogwancheru kwa eko ba cancelled ngekoleta ngegwaka itobe inchirende yonse kembe ya IBC nto konyara gwaka IBC itobe IBC ni nto bwate statutory bodies chiko kora investigation on these candidates. Right. These candidates imbarueta masakara mapema ayanda gatumu EACC ayanda gatumu qualification authority of Kenya ayanda gatumu tute relevant universities. Some universities oranyo chigadire ko give a feedback na IBC was working with the timelines. Okay. No emboniga in the next 1 week nabakonyora gubernatorial candidate go save na presidential candidate bado a certificate ya yake bali call after due diligence ya koliru on his academic papers. Asante sana bwana Dennis. Tinta getira rutokwana ile manifesto ya Azimio kabisa ekera we waiting for a manifesto ya Kenya Kwanza. Ekera bago so okay think I will call you tumago je kwana na manifesto chonsi but you can comment something small asamangana presidents gati ya bali bakubori burayi bwense bona bali ba very clear. One ekero kuligerie resibo president wa Kenya ekatipa nige yote bangwise konyora chikura 50+1 50% omanya komente kuleye. Yes. Ogotanga sumne president owini chikura. Yes. Kero muntu boniga na minyogete ko make sure ngwa chiviri e mark iri ya 50+1. However, omanyete chikule chichi ya change sana after running mate bachorwa. Before running mate bachorwe a scenario ya lenge for presidential prediction ya lenge completely different. Woniga we have new energies on the table. Ndobwate energy ya Omoske Gachagua tokatwa ni energy ya Martha Karua. As things are this is being very honest and being very specific. Omoske William Ruto asenale kadi ya yeye moya wa ya saleka. Lero igaya engobanga no Omoske Professor Kithure Kindiki olenge running mate ya William Ruto. Yes. William Ruto could be front in terms of opinion poll. Yes. Ese kingo kwa naigo Omoske Ligati Gachagua no ena yekerago kuwa na gusekerago address an intellectual ekero okurigererie statement chia ye gwasoma nkia gukwana nkerigo gwa attract. Asante sana Dennis Senjondo chega iga chinse chiaelide tiganga kembie mono sana senginjo kwanyara chinga kigocha tuongere chingwana so wanga lakini ninko angeli bwanga suna Kenya Kwanza bakuru manifesto yabo mayo chirigeri dentorolenga nirira kole niriri ta kole nereri ya rule nsemo yaye goseneri ya era kole nsemo ya neriri ta kole na kiribye mono sana kelege komi tigakonyora magana maiya sinchere ukinure jinse soto omwancho motegereri me studio tuanengene Dennis Masengo ne political analyst wikachinga kichinde tuakirembye mono sana singi nchiwe vile vyo. I wish you all the best, Dennis. Thank you so much. Thank you so much.